Na, no kuv tuaj txog lub zos no lawv hu ua Him Nuj yom, Mws Vias Thoos na. Kuv yuav thaij ib puas yam tsav rau peb cov kwv tij Hmoob lub zos tej txhia laj txhia xwm tej tsiaj rau nej sawv daws tau saib, thiab lawv tias lawv khwv noj li cas nyob li cas na. Nyob rau sab no na lawv tseem tu qaib tu npua tu nyuj na, no nyuj, ob tug nyuj sib nraus na. No yog lub nkuaj npua yom, lub npua nyob nyob, lub chaw npua nyob na. No yog npua na, tam sim no lawv tseem tu npua nyob rau teb chaws no. Tam no yog lawv ua cov ua ntawv na, cov niag no cov lawv ua ntawv ua neeb na, ces lawv coj rau lub pas dej no na. Ces lawv teeb ces thaum nws ua tau ib daig ces lawv muab coj los tsa qhuav no ces lawv muab yaws los, zoo yam tam sim nej pom no dawb vog no na. Ces zoo li no, qaib, ces kuv yuav tsom no nyob kiag xyaw pob tsuas, ze pob tsuas no kiag xwb na. No ces yog rov qab mus rau Lav Xaus no, txoj kev pem no tsheb khiav vij vwg. Qaib coob kawg, nrog qaib nrog npua lom zem tshaj plaws.